KYA Bokajan District Committee pen H.S.L.C lapen H.S. keun to aphan karcho pon. Aruni phai kri hinyani Bokajan sub division arlo Bokajan town adung head mate lakhain kore si Borjan MSC constituency angkang kedo sodre chuarong along Karbi Youth Association Bokajan District Committee atum principal pi ponsi H.S.L.C lapen H.S.S langang thek mesen pen keun to aphan karbi puho pen karcho pon padu bang somi along Karbi Youth Association teripia me pho marlop timung KYA teripia kongchun bang Avinash Kamsa anon killing GB sodre chuarong bhaiti ingti lothan bang amlong ingti social worker Kamal be social worker atum pen chenglok man pen ke duke thege ding atum chetong dun rinti sonse pangrom pet pen bang koi atum H.S.L.C la pen HS ang thek mesen pen kiun dunari soe jang ato aphan karbia poho la pen certificate pi pajir pon la pen aprang ka charli anathu king kam ke me ka chijor long pa mit hek ji aphan patir pi pon atum pen ahir jume pajir se me mesen pen pajir pon hanjang lang super egyptian rong pinang ke bal ya birta malong news Itum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phang pharman klar da kabirta